Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen Musuri keron asai kedengpon number 15 Mahamaya constituency ahavar alo kedamtang MAC election apor ahut EM Lunsing Teron kethurduncheng ahut arongtin lapen local committee tin along vote kachohang amei kepadodamcheng ahut konat polling station BJP vote ke-ongnei ma, holadak a-polling station aphan first, second, third kelong atum aphan kedamtang apor ahut nong-e team Mahamaya ahin pen piponlo. Lapen haladak arat atum aphan KAAC EM Lunsing Teron alangli methang junjun ahin pen sitame Musuri keron asai kedengpon. Lasonsi Mahamaya angkang ahavar arlo EM Lunsing Teron aphan ke-ongdung arat atum kachoro sitame pajirpon. Bangso amei along cherap chetodun Dokmoka VDC Chairman Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Teron, lasonsi ongdun manpeng kedo atum chetongdunsi Musuri keronpon asai ingsamjin pen chunpon. Dongmukak pen Waisong Terang report, TK News. আহিছে আমাৰ থাইকুৰিগুৰি গাঁৱত, মানে সি ভালকে আমাক বুজাই থৈ গৈছে আৰু আমি যি বিচাৰিছে সেইটোকে দিছে। আমি নেক্সট ইলেকশ্যনত তেখেতকে টিকেট বিচাৰি তেখেতকে টিকেট পাবলৈ দিম আৰু তেখেতকে জিকাব দিম। হৈছেতো? থাইকুৰিগুৰি আমাৰ মহামায়া সমষ্টি, আমাৰ EM sir জিকাৰ পৰা আমি বহুত ভাল এতিয়া লাগিছে। ৰাস্তাও এতিয়া আগত বোকা চোকা আমি বহুত কষ্ট হৈছিলে, বেমাৰ চেমাৰ লৈ যাবৰ কাৰণে আমি ইমান কষ্ট হৈছে। এতিয়া আমি EM sir জিকাৰ কাৰণে আমি এতিয়া ৰাস্তাও ভাল আছে আৰু বেমাৰ আজাৰ বেছি কষ্ট নাই, অহা যোৱাটো বেছি ভাল হৈছে। আৰু আমিতো চব পোৱা পাইছে, অৰুণোদয় আৰু যিকোনো আঁচনিবিলাক চব পোৱা নোপোৱা নাই, চব পাইছে। আৰু আমাৰ চৰকাৰত EM sir যিমান যি আঁচনি দিছে, চৰকাৰে যিমান আঁচনি দিছে, আমাৰ এই ছাৰটো আৰু চব দিছে। হয়। বৰ্তমান চব আমাৰ ছাৰটো এতিয়া বৰ্তমান ভালে ভাল চলি আছে। আৰু এতিয়া টিকেট কাৰণে আমাৰ ছাৰটো বেলেগ আমাৰতো নালাগে, আমাৰ ছাৰৰ কাৰণে যি হ'লেও আমাৰ ছাৰৰ কাৰণে আমি লাগে। আমাৰ Halaso ahut neli arong tin a local committee tin along sitame neli vote kechohang amei do. Lasi halaso ateng pen pini along along local committee ta kahumri pon do. Lapen chu Bidhan Sabha election aphrang neli along tin a local committee ta mondol committee pen vote kechohang dam mate review meeting pado dam pado. Halaso ahut rat atum nangke demand lapen halaso nelitum kipu kangje kona polling station ma vote ke-ongnei hala abangke nelitum puraskar piponji pulo. Laso atengsi kedamtang Bidhan Sabha election abangke kehai ta ongdung pensi nelitum dak BJP aphan ke kepalonglo lapen laso atengsi first, second, third a prize ta chu kedamtang apor ahut nelitum piponlo lapen anpar sita halaso a polling station first, second, third laso polling station along aphan ke neli ahin pen ako Karbi Anglong Autonomous Council pen Musuri pen neta kipiponji pu laso kachechak ateng pen pini nelitum mondol committee hoi damsi haladak arat aphan Congress pupe, ASDC pupe nelitum haladak Musuri sita akejoi kipipon program kedengpon. Lapen aparta pini ladak Belgaon along sitame alangtum rong isi nangchophalo, Thaigilguri arong, lasi laso nangchopha alanglitum a proposal ta neli isi pen isi nelitum kepatangponji aphan neli bor-ipon bomlo. Te la MEP atum aphan kipi laso ini scheme pen MEP aphan ke neke ola nelitum asoni do he kendriyo sorkar pen. Seta non halaso kendriyo sorkar, rajyo sorkar laso asoni pipe aphrang sitame pini nelitum team Mahamaya ahin pen sitame meeting along ma nelitum pharo pho pho tangka MEP atum aphan kerappon kapajirpon do.